Oke, kali ini saya akan upgrade RAM laptop saya. Ini laptop HP 14 in. Rencananya akan saya upgrade RAM-nya, saya tambah 8 GB. Di sini sudah ada 2 keping, satu kepingnya 2 GB, jadi total 4 GB. Jadi yang karena slotnya hanya 2, saya ganti satunya dengan 8 GB ini, jadi totalnya nanti 10 GB. Ini RAM Kingston DDR3 8 GB, belinya sekitar 400.000 di Tokopedia. Oke, kita unboxing dulu. Sebenarnya seperti ini. Penampakannya seperti ini. Oke. Nah, ini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke, langsung aja kita buka. Ini berhubung sudah nggak ada screen-nya, jadi langsung aja saya congkel. Nah, ini hanya ada 2 slot. Ini 2 GB, ini 2 GB. Jadi salah satu harus saya korbankan ini. Kalau kalian mau hanya 2 GB ini. Kalau kalian mau komen aja, nanti saya kirim. Komen nanti saya undi ya, saya kirim, saya kasih gratis. RAM DDR3, RAM laptop DDR3 2 GB. Oke, kita korbankan salah satu. Sepertinya yang dulu yang asli ini, bawaannya ini. Oh, tunggu. Ini yang tambahannya. Dulu yang bawaannya ini. Jadi kita pasang di sini. Yang 8 GB. Oke, kita coba dulu. Saya lupa, kalau nggak ini ya ini. Jadi ini dulu juga tambahan. Yang aslinya bawaan laptop ini hanya 2 GB. Ini beli berapa dulu kan? Lupa ya. Nah, ini berarti ini yang saya korbankan. Kalau kalian mau silahkan komen di kolom komentar. Kan saya kirim gratis, tidak pakai ongkos kirim. Oke, 2 GB lumayan kan? Nah, sekarang kita cek dulu RAM-nya. Nah, sudah bertambah 10 GB. Wow, 10 GB men.
Mantap kan? Oke, langsung saja kita matikan lagi, lalu tutup penutup RAM-nya. Ya, seperti itu. Terima kasih. Silahkan komen kalau kalian mau ini. Aduh, RAM 2 GB gratis dari saya, DDR3, RAM laptop SODIMM ya. Terima kasih. Sampai berjumpa lagi.